Kuya kigima umwanchi umurigeri yawe getaseni gensoko no basemere kwa ngari tukoriago lyabere litwera rukigima ekera kire kitariki 29 cy'umutinyo 10 umwaka yiga bwikiri bubere 25 enemesa yamangana maya enseyemo yabona magoroba mwanchi umuriyeto gukwarigana bene rinde tukumanye asobo ikirano ari abere kagakorekana ase chinsemo imena isiko yense ya Kenya mwanchi umurigeri abuno maiteri tukoria rero na mange tukwariganete anene ekere barongo ya nere sensemeli ya kabere ya studio kweneke nga kwerobelia bare asogo koretera ringana liekemoya teto sa sensemo ya kabere studio tumirane ne barongo yane atatebie omogoro borero aseringana liekemoya ningi keri tokomurekera Demano hebarongo yane Frida Kirubukuru ase studio ntangani haiga ase Soko TV mwanchu murigereria na gukwandi ndonsi asore ni marokoba ye 20 na kianda somotengo ikomi mwako yiga bwechiri ubere 25 kire Jumatano no maitekere wiki neri tuko byogo sanga ne barongo yana semesa yamangana maya na bwege meri bwanche tekegima yensemo yeringana riekemo yakoriye kumanya mangana au yeke usina bwego chingencho cha na bune botambe edunya ngagu nware ase studio kwenekya nache gotokonya gosanga naye tigatumokwani na bwego agosogerie naye herinda kumanya sensemo yengari kemoya nganaki usema nganaki togo chiko kwandra hobotko bwarero uyakema Clinton na ibarongo ya mino Frida kurwa se SMD ende ye studio umurigeri yone masogi andosya sole dena wasameli bwa mitonga nirebuya kinga kina ndito kumira na asege turikeri twanjete bono ege twekanyite inaondege komu na Clinton nere na ari ase egeteni togo chikwa na umunuga bweke gusi aseringana rieke moyo umunugo rero ntukura kiria machake gusina kyoruti ngorengi bakuneri yetarioka to bayenjo eriyete rindi bwate ubututukanu wake kurende ntuchikurambura kurigiriria sobo agare na sobo tambe abande bagotebe keore abande batebe kiore abande batebe kiore abande batebe ekiore ekiore amarieta yo ngo yarigeri tole tororenga ubweme bwaye na kibore sangana into mwancho murigeria wetera se mitandao yeito yekerero Facebook na YouTube na bege namba ite siminora gwa se screen yago abari kibaito bamangana basangite negati y'abananchi ntochi kotegerera ebirengererio byabo nabo igonto chiko sanga nere edunya ngaguri ndatumanye ebirengerero bya senjira yobo ikirano tigaturane ase studio ntangani rinde to sange nere Frida Kirubako manyari to kuwarigandirite ase mesa yamayakuru en Soko obutko bwarere nse monchinkuru kwa Clinton ndigi Kando mwanchi umuriye na mange tokwariganete asobo tukobwarero tiango turayanyora asenjera yoko ya chuta. We have effected more than 5 court warrants, search warrants against the governor of Nyamira. Umugabana we county ya Nyamira Amos Nyaribogo saganwa nabo bisaba EACC asenkayaye. Is that provision there where parents have to pay additional monies for exams in schools? There is no circular, there is no instruction from the ministry for anybody to charge for examination. Omuwasiri we Chisemi Julius Ogamba kunengi gwane komiti ya Chisemi asaigereire emerobelio yokobwatuka chibesa. Mafansi ndio tumefanya timu imefika mahali imefika. Kufikia leo tumepoteza game 3 mfululizo katika uwanja wa nyumbani na hajaitokea timu Mbwakala timu Shabana kupigwa nyumbani game 3. Timu ya Shabana gosusurwa asentundende imeyegetikia gusi.
Karibu sana mwancho murigeria bona sidi bagaria bago tubwate cia kurwa se studio ya kabere kwene kia marigine chibicha to gusabu karansoike obena into kurbono guika omwerio na bono to gochaka hemambi ya rero maiga yabo bisa kurwa se kiombekirigyo kurwania obokurumikia EACC gosaga na obomenyo umugavana we county ya Nyamira musikia musinyaribo hime yenkaya ya somo chu Nairobi Nyabite Nyansiongo hasebo igo basaga na chiabisi chechipara enibo hase chiabisi ne chiabisi chinde chaye ase county yo abo bisabo nigo bono batanga na gukwana nabariki amangana nigo ba museba imukia amasakara bene na kunenkia aba chief officer kurwa ase county yo oyuwe chipara Josephat Uru oyuwe nibo Asenat Maube anaboigo oyuwe county planning Lamek Machuki asekeria bako bose bako mubwati bako bwati bukurumi bwechibase che county oyuwe kirana chimilion chimi isato 53 naibere hayango bwatikana ne chitenda chobo tutukanu chobo agachi echichaba chiko bwatukwa mugavana Amos Nyaribo nigo boigo abereka gwesokya na kwegereranga siasa ekogera ayonsi asensemo yabamenyi be county yo bagokere getambukire ekyo kyobosagani asibaganirie na boigo enibo ye county ya Nyamira yesirete ebe egekoiranigwa mulikito Steven Nyariki Embunde na roboti rwa senchira iyo boikirano Ange chinsaibere mambia ya rero nigo abobisa bokurwani bokurumi EACC asagana chiabisi cyo mugavano Nyamira Amos Nyaribo chiabisi cyo chipara chiabisi cyo nibo chinyomba cyae cyo bomenyo hime ya Nairobi Nyansionga mono Nyabite kubatekana no bokurumi bokwena netenda isaine chimilioni chimisatu na 53 na ibere chibese chiabwente okorubwagachi ase county ya Nyamira egati yabo bisase bene nigo babwatwana ko unenki wasegeka asomo gavano Nyamira atatoka asengwana yoboiraniria nigo mugavana Amos Nyaribo agikerege korekyo na kweranga bosagani obu bwakorwa nesengencho ya siasa asatebire ni gabeire gakubwaterana na kwena na biyonsi biribigana irine kyombe kya EACC lero igamambia abasikari koru EACC mbaja buone Nairobi Nyamira na Nyansiongo ebintu bakoriye tinamanyete bakabona oti namanya lakini bwango igo babere bakobori ebintu twaba documents twaba yekyagara baja lero yenkorengeri siasa mtubu because kende ngeyo bana gosaba ntwaba kyagara babwate right yogosaba documents na documents yos botambe bagosaba ngo batore ase igoti gatoganye tuguna bagoteba otherwise we smell things ase birengerero byabamenyi nigo yokorige kirokyo bugavana Nyamira Engineer James Kemoni asabire obwene no bwasi okuba baroro nyore kibese cya Nyamira chirire kinyare ko bachikwiraniwa watu wa Nyamira hatutaki kuona kila wakati ati sisi kuna watu wa EACC wanaangalia viongozi wetu walitumia pesa namna gani, lakini kwa hii nataka kuwapongeza kuchukua hiyo hatua because we have had a lot of nonsense and mediocrity from some of our leaders and impunity. Mwanzo tegina jiwe zumuko woli kirejeje. We have given you a budget of billions, lakini hakuna barabara, hakuna maji. Tukikuuliza unatuambia wewe huwezi fanywa kitu yote. Sasa utasikia ile mambo itatokea pale. But let wale wanafanya ile kazi wale wao kolega asili wabe fair and transparent. Kama mtu amekula pesa ya mwananchi wa Nyamira arudishe. Hiyo lile kibesa koleki. Asensemo yomoske Jackson Nyanumba nigera mochiri abMC ba Nyamira asogota murekira obukurumi gokoba ineregasi yabo. Una maigule EACC nere Nyamira offices naiwa as of today. Ngozawa abante kabirawe bago cha find out. Osama koza na kalete na aba westa kalete. Awa MCA waito mwacho waleta waraguo erori yaonere because na uba wenerete koranga inkyo mugawa na college akol tiba sikuru na Nairobi como overside wale wanye wabegete pale kwa mfano kurumata gocha ne kolire gosere itawanye bago chibaterete ni gavana maite pale into abitwesa nyo pigo to kole yutaga to agento ken gavana ya bachi besanke igo pare te correct unaona
ninjolere koba a member of Nyamira municipality representing business community. We are not able to perform because the division CTMC J2. Asensemo yokuboria kiro kibobunge mea North Mogrango Duncan Bunduki nigerere ngao bosagani oboiga nigo kubwatekana no mugabana Amos Nyaribo kubwaterana no moske Dr. Fred Matiangi ekero bwango iga barokanete gochako ire ngora ase Ida Odinga naende twakumia sengenje twarochenga umwesimiwa Matiangi nabaga kabande babo ngeri nabande mbachete kwa mongi na Ida na umugabana Nyaribo abu ase bachete ko mwapore kawaida kiagara orine kiongozi yensenge makiarenge na entumune account ntwa ogata ko represented anya yabere gonga siasa arrangement ya so support Matiangi nero goito mugabana ndorgo chugwancha na entubono we are demanding patoe bintebi gabana tabuga ti problem tigabare atege ndabare ate bogribago teba toraso bwenge gabana Nyaribo nya Matiangi go support na ndonye kira gya komarere teresida nduna wakachi atutakubali. Steven Nyarikembode, Soko TV, Nyamira. Biamono sana umurikito Steven Nyarikembunde asogo twariganiria oroboti rwa senchera yobwagari chinga kechyobo igo ekiombe yokurigereria mangana yobokurumikia EACC nigo litukuria lero yasagana enkana boigo chiabisi chumugabana we county Nyamira Amos Nyaribo amanabo bisa bane be county kubatkana na kile bagatabuna nigo bakurumete chibesa chimilioni chimisato emeronge 5 ni 3 na ibere chobwagachi wechiabisi che county ya Nyamira ukwana nabarikia mangana se chiabisi che kyombekyo kya ACC me yomuchi obosonga se county ya Kisii nigo bono mutendrube kyombekyo Ignatius Wekesa atebire buna babere bagosangireria amasakara nebintu binde byengenjo ebyo birachie kogendera kubakonya hase ogokora hobutuki bwabo Boigo nigo ababisabo bane abanene be serikali babekwa byara ekero kyogosaganwa oko. We want to state that today, as the Commission, we have effected more than 5 court warrants, search warrants, against the governor of Nyamira, Honorable Amos Nyaribo, and 4 other senior officers from the same county. This is in furtherance to the ongoing various investigations concerning that particular county of Nyamira, and I can say that it has been a successful day because we have been able to recover a lot of valuable and critical documents and investigations which are going to assist us to ensure that we fill all the gaps that we have that are existing in the current investigations. As you are aware, as EACC, once we are through with the investigation, we will write a report to the Director of Public Prosecutions for purposes of seeking consent or concurrence with whatever recommendation that we will have put in that particular file. And therefore, for now, I can only say that we will continue and expedite the investigations that are ongoing. I know there are several. Some are at the tail end, others are at the advanced stages. And therefore, that is the status of the investigation and the statement from Ethics and Anti-Corruption Commission at this particular regional office. Tukoskabose mwanchomo oligeria abatenderibe kiama kia siasa ya Jubilee kurwa sorgongo rwagusi bakorogwamo na Lois Ondari nigo bono baburi bamenye be county ya Kisii neri ya Nyamira bairi kebuna bakichukura asobonge bosio bobochorio bonne bumaka bwechirubere 2025 Bagokwana ase chinsemo chiage sonso ime ya bonchari nigo boigo baburi abamenyi be county ya Kisii komosira Dr. Fred Matiangi ase ganga yayo kuligekero kyobora iwense ito ime ya Kenya.
Wasikabosio serikali yense ya Kenya nigebwate merobelie mia ochia sabasae nebyombe bire nekirenga yokorosia ebintebia wetera ase chinchera chekerero. Asomusangerekano hoyo barenta ababwatani kurwa chinsemo herigo chengera eiki yumanyikainde buna innovation hime yagusi yari kiregusi Innovation Week 2025 abwa somori kyobotambe hase department ya Science Research and Innovation Abdulrazak aikirana na gwakera na gwikirania gusekoera emeroberio ya serikali yabwate gochia sabasaye buna gotomanyo muri kito Wycliffe Orenge. Naso musangerekano ogusi Innovation Week 2025 uyobarentamo ababwatani kurwa chingongo chausi riko kwanera chinchera chingia cyokoba anobongaini wakora isebinto anenekigima asogotumeka chinchera chekerero musangerekano yokorekana somokobani yomo imemo chobosongo abwo ase umoliki botambe ase wizara ya Science Research and Innovation Professor Abdulrazak Zaukat amana makoni bo mugabana we county ya Kisii omoske Elijah Bebo baikarana elioko igora umusangerekano yubene. We are very pleased to be here in Kisii to witness the Gusii Innovation Week 2025 under the theme of agri-tech, so to speak. Our mandate revolves around growing and nurturing the national system of innovation that will catalyze creation of jobs, creation of enterprises and wealth that are coming from innovative ideas of the society. And so being here today is part of what we have to do at national level. And that's why we move around the country supporting innovation forums and innovation hubs that are trying to address the local reality. Kukwana Nensoko TV mageka yoko igoro musangerekano yo nigo moliki botambe ase wizara ya Science Research and Innovation atababona serikali ya Kenya nigebwata merobelie mia yoko bakonya basae irobaro sie bintebia ande bia birabakonya gosukabosio na uchumi ya Kenya. And what we are trying to do within the State Department is to ensure that we can be able to take the energy that our youth have in the right direction. And one way is to build capacity and capability and be able to mentor the youth by looking at the ideas, looking at the prototypes that they have been able to develop and assist them towards the commercialization. Nabwego Dr. Mwanza uyore omo CEO o Kenya nigo asingerera igoro yobu yaboko babeka basayamo elinde babasire asekelia bagokora. Serikali nkogenderere kubwatirana go support chi activities yechiga. Eto go support in terms of co-host event yenyene twaru a contribution buna the innovation agency tuabachi besanke bako bangerege ntekega. Aya nande ndubwate chibesa chindi chikogenda go support chi innovations the chikuruga iga. The Presidential Innovation Award igekuru up to 5 million every innovation what the potential yokoba commercially viable. Ukugania nkoro gokuba beka basayamo elinde basirwe na gwesuguma gochebosio nonye nekero bogima bokongete. We find solutions for our local problems and then we build businesses out of those. So the whole Innovation Week was centered around that. We had a whole mapping of problems across the value chain. We brought stakeholders, we mapped those problems, and then we gave them to young innovators. The first 2 days we have been doing a hackathon, an agri-tech AI hackathon, where we have looked at the problems that are in the value chain in agriculture, and the young innovators have created solutions. And so we'll be looking forward to how we post the hackathon, support them to actually implement them and scale them. Serikali ya kaunti ya Kisii erone bwate mirobere ya bene yokubwatirana nababwatani eliko sira basae robagandira go cyane cinchera cingia nande cinya cyekokore binto ribarukana go cia asensengima mono asobo bundi bwabo. I'll say that this event is one of the unique events that have happened in the Kisii in our county government, and we are looking forward as a county government, just as the deputy governor had emphasized, that we need to support young people, the innovation, and provide even solutions. And in fact, from his speech, he also he had spoken about giving young people an opportunity to develop applications that can assist in the delivery of particular government services. And the young people are encouraged to come with innovative solutions, and the county government is ready to support. Bono nigera bebuya ekera basaye bonsi barase migo cinchera chiabene cyokoro isebinto anangegema ase cinchera chekerero na gwesuke bosio inkolipoteria Ensoko TV kurwaga igasobo gatakati bo mochobosongo county ya Kisii iritoriane Wycliffe Orenge. Biyamano sana muligito Wycliffe Orenge asoro botioro
Boskabosio asoro baturunde chisegi chegenga na kemo asibitango biri bikoirania amagendera mwanya bantu bose amagendera yechinse gochia magega. Nebikore bose nebikore byo bangaendereria bose twasirie bire gosiria kwa magima naboigo byanyarire kwenekia hugosira kwenibo enyinge obamo bwechinse nse kyombe kya United Nation nigo bono bakuboria abantu naboigo habarai abo babwate amaboko bose bachamuna kubwatana amaboko nari mochando yo bwechisegi chegenka orahere. Ande ekyombe kyobomo bwechinse kyabole chiserikali chonsi chisire byombe ebibire egati yaito ebibire nekene kwene kyanga ngosira bale asogokora chisegi chegenga na kubwatia lichiko obwikirano muri geto Vincent Monda namange na onyono monte kerago chakuna gokorira libobega ari mwao manyata gender based violence oyo no muske Jerusha mumanyi kare no bosemi igoro yechisegi chegenka ebyorokelio byekyombe kyobochanu ensengima WHO byomwaka w'ekirubire 2020 nigo bikoraga buna oyo masaba sabati batatu orwani w'echisegi chegenka arimo asobogema bwaya amenyire egento boige kyombe yatebire no kunilio bwene gosikogenda mamincha no bwene bwa mwanya bantu montonde prince okoba involved as a gender based violence oyo against the law onya gogoita mukao that is gender based violence ayo no muntu bwene te kubwatu oyo ndo tati kumne criminal onya gogoita mosacho ayo no muntu bwene te kuba tati kumne criminal nebikolebi byatigira abantu ne chinkoma chinka cyabonekire abandi bakolere gosibo chicharaime gose batamire kurwa chinka cyabo elyo komenyesiko nande gose bintu byabo amoneni bo yasirire misused and abused, even beaten and bruised. No one understood my pain. Nonye serikali boige byombe ao byatemire kubeka emirobere yo gokiani chisegi echiase chinse chinyinge nsengima titora ikere kerenga buya onyoro mwana barakanire kenyoro otakira barakana ko mwana mubi abana munabwo barangeligwe bakwanerwe umwaka w'ekirwe 2023 anga basubati kirwe 53 na bane chimikianda nigo baitetu ensengima eye ne nambe nene ya negative kuri umwaka w'ekirwe 2014 gatiyo mutinyo kane umwaka eta gwiko mutinyo gatatu umwaka oyo Kenya eyalike chiripoti chesegi chiegenka chinyinge chiripoti cyo gotachirensa abana bakechi gatangana no mubaro welibwa yamo chimisato 52 na batatu chiresho gokurura chikaba chimisano nemo 53 na babere. Their dreams never achieved, their mouths not shut. They wanted to live, but you already took a decision for them. You saw it very normal to rape and kill her. What have we done to deserve this? Komoko nyara omomura so moiseke otakire konyonya sore mwebererie abatabye senya sore yesimekire na ndi mumanye ngokonia so that you can deal with that person ikagera bano yo ngosiriaregese kugeito abo tukini go bokoro kebuna 30 asemia yabanyaruka nabo igo 13 asemia yabamura baeteire chisegi echibatareke emyaka 13 abakungu bande mbara batanya kumanya ngo kwarukia abana ngwaerete eyiye koro kutenda based violence karengana neri chikoria Kenya article 25A 29D 29F naboigo article 50 nigo chigokana ebikorwa bitari nobo mwanya bantu into asintwe korenda article 27 yateba 27 gwo korendwa korengana neri chiko. We want to talk to each and every one of us that life must be respected. Nebikorwa ebi byagerire byombe bone Ministry ya Public Service eri ya Gender na Affirmative Action, National Gender and Equality Commission, Directorate of Children Services, National Crime Research Center and FGM Board nabarai bakuboli abantu tosikane into asintwe torendo obogima. Nonyatari byombe bibyoka eseye yaganiri abamura nabasacha bonsi baegwa bosemya boisaine na koegerirwa gukora chiseye chichegenka. Why should I be a victim of gender-based violence? Why? Why me? Vincent Monda, Ensoko TV. Emono murikito Vincent Monda pancho murigaria kurwase county ya Nyamira bono tokure na se county ya Nairobi hasumo waziri we chisemi umuske Julius Migosi Ogamba anyareko bakago ikirana hosio we committee ye bunge enene ensemo chisemi anemono hase okoiranira amaborio habwetakaine ne chisemi
okwana bwesio bwe komiti yo nigogamba aigerera emirobelio ye wizara yo ase ainekebna nige serikali igendete kwerobelia bwekirano ase okwenekia obukoreri obya ase wizara yo Mulikito Linet Nyambane na ikirana sinsemecho na bwigo gutwariganiria ayakubwatya Umuwasiri w'ekisemi imeyense Julius Migosi ogamba nigatebire amatemwa agenderete tabwenereti gwakanirwa gukwana bosio bwe komiti y'ekisemi y'ebunge ogamba oenekirie emeroberie yo nigetenenere ne serikali asebo igo arureira eserikali nige guche gwakana kisira ebwata matuka bwangoiga. Maybe clarify, does the ministry is that provision there where parents have to pay additional monies for exams in schools? Is it not provided for in the normal school fees for the entire term where food is been catered for and all that? Do they need to pay in additional funds? There is no circular, there is no instruction from the ministry for anybody to charge for examinations because the government is funding it. The 5.9 billion that you allocated us this year, we used 1.08 billion to pay the pending bill of the 2024. So actually this year, we have not started with 5.9 billion. We have started with 4.9 billion because 1.08 billion went to settle the outstanding payments to the examiners. Chingakie chicho nigo ogamba aereire meroberio eserikali ebegete nsemo erikwenekia nonya embura kegendrete gutwa nemegoko eise kwenekigwa nigamatemo ayo araike ase chiskuru chingaki chibwenerete. And as a ministry we put measures in place because we anticipated this. It is something that happens every year. We anticipated that during this time we might have floods affecting certain areas. And even this morning, we've been receiving reports of areas where vehicles are not able to pass through bridges because they are flooded. But what we've done, we have choppers on standby, and we have a command center at NEC where when these particular officers come across such a challenge, they would call the command center, and a chopper would be dispatched to ensure that the examination papers are delivered. Nonya nabo nigo ogamba enyora sa konguchinga kiare kuiraneria na ase kichiskuru emerongebere na kianda taranyora omubago bwechibese oywe serikali ekubwatuka gochia ase chiskuru chonsi meyense. On the capitation list we have paid them. Now the new schools that have been brought on board, not new, they are 4 years old. Now it means there's a problem somewhere. That's what we are going to receive the 29 schools and look at them one by one and sort them out. Yeah, so let's get the list. There is a serious issue, yes. But it's a serious issue that cuts across. Let's get the list and then we look specifically to what are the issues. Because in the registration and to be able to get capitation, there's a minimum number, for example, that is required of the school to have. Maybe the minimum number has not been met, so I can't tell what the actual status of that school is until we get it and we get the specific data for it. Then we can deal with it. And this is why we're saying, Chair, that it is important to interrogate these things so that we can get the right positions. Why I will not give you time, CS, is a very urgent issue of national importance, exams. And I want us to agree in this room now that you'll give this committee, you'll furnish this committee with the details of the 29 schools, issues surrounding them, and if it is the issue of numbers, if you are saying they are less than 40 or less than what, they are Kenyans, they're supposed to sit for exams. You have, as a CS, you have at a discretion to be able to disburse money to those 40 students or 30 students, they sit for exams and they go. Koripoteria Ensoko TV imeomocho Nairobi, erietariane Linet Nyambane. Tuguskabosio mwanjumo rigereria omuraibwense ya Kenya nigoritukoria rero abekarigenario boroso asobwagachi wechinyomba chirigoriria inse echo chiribu ibere ne chimisano nakoria eira yogochia kobeka chinguru chomorero West Masabamenyi be county yo ya Nakuru. Muraibwense Dr. William Ruto ni gaenekia yo ase taro ya magendero imeye county yo asara chikobera ase county ya Nakuru ase egika kiamatuko atatu. Mulikito Deborah Kirubo norobotero.
nonya magega yoboteneneri bwa Huduma Center goteba buna goika bakenya bakanire chiringi 150 asokwenyorera ibande bisirete umurai bwense Dr. William Ruto nigasingereire bono goteba buna obokoreri obwo tibori gwakanirwa. Kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa, tumeondoa. Wewe utaenda utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote. Umurai bwense nigaya kwa naya asetaro ya matukatato ase county ya Nakuru litkolia rero asaka kama gokyo gochakia ubagachi bwe skuru yoboroso ya Susan Kihika na boigo gosioria CT scan ase nyagitari ya Nakuru County Referral iyo atebera chikokonya abamenyi bense meyo. Leo hapa equipment ililetwa jana, inaitwa CT scan ya shilingi milioni 130 ndio imewekwa hapa. Itasaidia watu wa Nakuru hapa na sehemu za vitongoji hapa, na equipment kama hizo zitawekwa katika zile hospitali zingine zote za county yetu ya Nakuru. Nigo boigo abeka ligana lyoboroso asobwa gachibwe chinyomba cheligo lirianse gose affordable housing chinyomba chiribu ibere ne chimisano. Boigo nigalie irayo gochia kobeka chinguru chomorero asaba menyi be county eyo. Mimi nataka niwaambie kwamba wakati tunaunganisha stima hapa, nimeambiwa watu wa Ndioni hapa hawana stima. Watu ya hapa wote wako na stima ni kidogo kidogo. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ya kuunganisha stima watu wa Nakuru. Manyumba 22,000. Tunajenga nyumba 2,100 ya kwanza hapa. Sawa sawa. Na hii manyumba tunajenga hapa, wale watafanya kazi ni vijana wa hapa. Hizi manyumba ni zenu, watu wa hapa Pipeline na watu wa Nakuru. Hakuna watu wanatoka mahali pengine ya kuja kuishi hizi manyumba. Hii manyumba ni manyumba yenu. Chingakia abakenya bali basirete ibande byabo bali nechitangutangu igoro nengana yango barabwatie gati umurai bwense gose Huduma Center. Umurai bwense nigagendereire kuria chira chiamagenderero na kubaboria abakenya gochamo. Na mimi nawapenda sana watu wa Nakuru. Nyinyi ni Wakenya kamili. Nyinyi ni watu mumeungana, mumekataa ukabila, mumekataa tugawanywe, mumekataa kisirani na chuki. Sisi wote ni ndugu moja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tushirikiane pamoja, tufanye kazi pamoja? Nakuru hoye! Deborah Kerubo, Ensoko TV. Manche murigeri akorwa sorobotirwa Deborah Kerubo nigo tokwenyorera ribaga ryogosoa asumuti mukomukeigo tusio miaschiduka tukoirana ntobe togosanga mange korende Clinton rero ndobwate ringana rieke moya ndobwate ringana rieke moya ndo manche murigeri huna edunya ngawachika go tutebia kero twachaka MSG ya mayangana mayakuru Ensoko TV ensemo na tebanga rero na bwate amangana korenda tebanga ndori kuenana machibu rero mapema tugutiga ba arigereria na boigo abancho ababwatire bege pindi gia eke moya banyara ko babakura machibu ago ringana rero nekiore igo gendra gutuma amachibu ago toskara singencho tugoire na sense ya kabere ntubwata manga singencho abatio tere bitimi ya shabana mbabwati kibako ko kerobot ko bwarero toskara kore na turasika gitari gitampe. Eye ni Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Iyo di tarumbeta ya pili, ekinege chule ya gatatu. Wewe, oyo kobugibule kederebe sakogwa. Eba koboria kajomongino yego kuwa na korwa Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Yani karibu kobegete TV ya onyomba igokorigereria kende gyose getayo yani mokuna nonye ne irio eri erigereti igoro yani mbari kobwa mbabwa atimanga na gwanjereria
mbabwati magana ari yokobiza gose yogokenga ni yokomenderania ebagocoki kerikerororo. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabune chana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nene mono ntonyara kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ore asichinse mo Childoret nera nyara kwa koigwegwa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mo chiamolo asungusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa baga koigwegwa asenjera enkeranu chinse mo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa baga koigwegwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke kurugeito tonyara kwa batoko kora asenjera bwenerete Mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino Mwanchu muligereri tonyara kwa batoko koraleria okorali kwa nyagosira asenjera bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchu muligereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omuligereria ntobe tokurigereria amaburi yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskato nyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomugusi Eliane Kerubo Frida. Abakuru nigo bakubinera iga amanga asiro abutokire musuru njitaruka bisanda bisoge igonaki amakweri akira asomochie tatiga bare moyo mbatananike. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchu muligereria togokwarigania ase ntunda ya kabere elinde tobe togosanga asobwamo imeyamaya n'Ensoko TV. Togoskabosio hasa ya kubwati Mwanchu muligereria omonogeri webunge enene Muske Moses Wetangula nigo Jumaine ya lero oseji chukulia Jumatano hanyara kobaga kubwatana na baraibande kurwa sorgongo rwa Afrika higati yabo muraibu wense omokoro wenseria ya Ghana Akuf Nana Ado ase okwena na hengora ya bene gochia ase amate ya nyagosira Raila Odinga senkayae ya Kango Jaramogi. Moses Wetangula nigo airali bagelio nago togia esabali ya Raila yokorwanira obwene bw'omwanya bantu obusibole nabo igo amagendero ase chinsemo chamashinani asasabire abarayi babono amona abananchi kubwatia chimbwa chaya. We will always remember Raila Amolo Odinga as a man who made many compromises for the sake of the peace, unity and security of this country. Very few politicians are capable of doing that. I ran my politics in 2013, 2017 in the same coalition of CORD and NASA respectively. This energetic and dynamic doyen of Kenyan politics. The loss of a statesman, a mentor for many, and somebody whose contribution to the country, the continent, and in other international arena will always be remembered. And we really pray that as his soul rests in eternal peace, that God's grace can visit the entire Raila Odinga and Jaramogi family, so that the blessings of his hand can manifest as we go into the future.
So I have lost a mentor, a confidant, and I will forever remember him on what he did for me personally and what he has done for this entire country. But the truth of the matter is that we as workers, we lost a person who was close to Kenyan workers, African workers, and he had an opportunity to come to Ghana, Accra, to address the workers of Africa before he started vying for that position. Ekero ense ya Tanzania egendete no bochorio bonene litkolia lero ni go mubaro mokemono bwa kichikura orokana gwesoke gwa kichikura ase chinsemo chinseyo chingaki enseyo boigo ya kirwe nekeranya bakurimirwa umutandao litko ria rero ni gobono ase abananchi abo bayesokire na kwenekia okurobekana ase barokire gotako kwa basenchira yobosibore na boigo obwasi oku bobochore obwanyara ko babo kwenekiwa Mungu wa Mwanchumugeria kurwase enseyo ya Tanzania aba matebaito baine kyo bachori rero ekyombekeri getene to bachori kurwase enseri yatabanga ensia matukatatu nigo barachi kuraria omubui ase omungna umishimi Mama Samia Suluhu Hassan anyare ko baga korokerenga nero ogendrete kura naboigo abange barobekana batherenga bari bari ko mokwamerio kwanne nigo basikeire nande mbaranyo bosibole engakeli ya corona na ruchensi ya Kenya ntu abikirtwe curfew no cha sense miri ya Tanzania na baroba abikirwe curfew chinsa 12 cha mugoroba ne banense mu mitandao bagatebanga nigesiekire kurumambe mwancho murigeria ayakobwatia nase ensemo yechigosori Karibu sana mwancho murigeria bona toso ase chigosori nganjire hoyo minto Frida chaka sengenchoro botro kubwatia ndori ruya sende Mwancho murieti yango tokomanye asemesa ye chigosori tokomanyanga timu ya Shabana ase ntunde yende nigo ya susurwa ase getiki abo gyainka ne timu ya AFC Leopards chigori bere ase eyemo Kurengana no mwegereri we timu ya AFC Leopards Fred Ambani nigo agokeire amachibu ayo asikorende olio Shabana Peter Okidi atakwa na kende maega yabatiotereri komo gosereria abega kogendanka ukwana nabatioteria be timu iyo murikito Pepe Machini nigo bono baorokirie okogechiko kwabo na kogechwa no mwegeri we timu ya Shabana Peter Okidi na kumugania harwe ase timu iyo nigo bono baragire kiara ogosambwa wechianga chabatiotereria buna amaigererio buna amaragererio wechiase timu iyo agotomanya senchero kwikirana timu ya Shabana asentundende nigo ya mochire konyora chipoint korwase timu ya FC Leopards
Kurengana no mwegeria we timu ya AFC Leopards Fred Ambani nagaira mogokoye a sokobwa okoiga. Because if you look at him, he has so many injuries. That's something at least as an opponent coach, I have to encourage him to work, to keep on working, things will come out. Nyanabo nigo mwegeria we timu ya Shabana Peter Okidi atanyakabaga gukwana n'abariki yemaiga yabatyoteria komo tebya anyakabaga kogenda Kigima. Ensemo yabatyoteria be timu ya Shabana nigo baorikire kogechwa kwabo asikiria nigo banyako bakobuwa chi gosori chinyinge na komugania omo egedio yobwe timu ya Shabana Peter Okidi anyakoba gakogenda nkakagima. Timu yangu kweli tushangangana kutoka NSL, tumengangana mpaka tukifika Kenya Premier League. Kufika Kenya Premier League, management imeanza kutupeleka timu Mbwakala hapa. Kungangana na hii timu tumengangana katika ile ufadhili wetu. Tumengangana hadi kufikia mpaka tunatarauliwa sisi mafans. Mafans ndio tumefanya hii timu imefika mahali imefika. Kufikia leo tumepoteza game 3 mfululizo katika uwanja wa nyumbani na haijaitokea timu Mbwakala, timu Shabana kupigwa nyumbani game 3. Isai time management mtuambie mwelekea sehemu gani ama mwatoka side gani? Mimi nina uchungu sana ndugu yangu. Naumia, mtima wangu sasa hivi haufanyi kazi. Haudundi. Mtima wangu waumia ndugu yangu. Yaani ni kilio. Kwa sasa hivi angalia tumepigwa mechi 3 mtawalia. Kwa game ya leo nayo Okidi. Leo ndo tulikupatia chance ya mwisho bwana. Tulikupatia hii chance, ungeshinda hii game ungebaki Shabana. Unatoka unaenda kwenu. Okidi, there is no way unaweza support Gor Mahia alafu unakuja kwa kocha wa Shabana bwana. Ongea wanao. Unanunuaje Wajaluo peke yao? Kwani wakisiwa ukosa nini? Mazembe alikufanyia nini unamweka bench? Nigoboigo ba mochiri ogosambwa gwe chiyanga chabatyoteria unekemo kya maregererio na boigo basabe abatyoteria amabera egera banyako bakogendera kobwa. Tangu Shabana ianze kuchoma chezi eti ni fake. Tumepata laana kwenye uwanja wetu. Tumeanza kupata laana ambazo hazitaisha. Ni lazima Shabana hiyo management waje waombe mashabiki msamaha kwamba wamechoma chezi alafu Shabana irudi to form. Jambo lingine la pili. Okidi. Nisikilize na unisikilize vizuri. Kwa makini. Nisikilize na unisikilize vizuri. Tege sikio. Shabana ilikuja kutufunja moyo. Shabana ilikuja kututengeneza mioyo. Nase egetie kiga kya Gusii Stadium ase timu ya Shabana yanyakobaga goikorwa entunda ya gatatu yemaiga yogo ikorwa chigori birase yemo ne timu ya AFC Leopards. Bono nigo abatutire banyakoba ko enekia okogechigwa kwabo asama chibwa mabe anyakobaga kurikiwe ne timu ya Shabana. Kuripotira Ensoko chigosori n'abanyangongo kurasigetie kenege chigosori kya Gusii Nchempethuel Machin. Gesusureke kiabeire kebe chintunda isato chiko bwatani ondengi wetenga abatyote bande bagatebanga nukoragereriwa timetio mogakanya una tenga ekero egekoro nga kero montaragereriwe ngikeria wenta kware ne chimboli chinda gwakare tose ne chingo arero koragereriwa ngo bwati kore ni miaka oyo koragereria yo oyo rweto koragerio konya taigeti miakeri ndo chedu nati ko tayo taigeti miakeri iko tumanya na bagosori batari gukora amasuezi korende ekionke ngusekaine timu ya Arsenal ko gosori ro butuko bwarero ni timu ya Brighton and Hove Albion chinsa isa to nemerongo yechida ke merongene na isano egakombe ya Carabao Cup asegetige chigosori kia Emirates Stadium no mwerio we mesema ya kurenso kense mensemo ya mangana maya korende nkora na tora sensemo ya kawira ase kagetire getambe asensemo yeringana iria kemoya. Eye Nensoko TV, uboroso
bw'omugusi. Magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gwokonyoria ogokwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchureria 0788666662 Mrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nyechiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana mayia. Mwanchumurigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gien Soko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igoto skatonyegera gende gotengera egetaseni gya Soko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Rumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chindi chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange nabo igobwatira Soko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Soko TV oboroso bwomugusi. Eye Soko TV oboroso bwomugusi. Digamba te visitori. Painapi, kuratiga asa mele tankuru kumil kasida. Daiga setore iga kuru kwa Soko TV. Oboroso bwomugusi. Ikaransa
toya mutwesi tobwaterane unana nyore tomwanchu no moga komito nigo yaringe sasa ya moga sari taoni nigo yaringe sasa ya moga sari taoni. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Byakigima umwanchi umuriyeri abwegetaseni Gensoko natwakurira eira bukare nigo tugokwarigania asentunda yiga asenseme yiga tokumurikira ringana riekemoya nyoro umwanchi umuriyeri litkolya rero nigo tokumurikira ringana ekeore nekiore ekiore igokonya gutoma ujumbe ya genkeso asensemelie mitandao asensemo ya Facebook nabo igo YouTube gwetera Ensoko TV olike ujumbe yago nabo igo mwanchi mulire asegekeke kiribusyo ngo bwata tole ekisimi kyago elinde otumanye enyenjo ya malietayo abere kolende umurikito Petro Machini nabetaka gwikirana chinsemo nabo igo gosanga nayo mwanchi mulire tango toso asensemo ya kabere ye studio elinde tumanye ngaki umwanchi mulire abetaka kurwa enyenjo ya malietayo mwanchi mulire bw'Ensoko TV oborosubo mugusi asomoro birito bweringana ryekemoya eikeyiga nigo ndaete asebiche no muchubo songo kwene kinga kumanya tore ringana ekiore nekiore. Karibu sana mwanchi umurigelia utarama na nche tuchikonya akawato kumanya amangana yiga abere yeringana ryekemoya eikeyiga. Amalieta nkorukurosi mora mokebo. Enkaya ito ere bugirango maate mutaboli nyabitono. Emwata beke ore nekiore. Nsema etange kiore no omotu. Nekiore nabora anya ekiore nabera abo mutu omugima ekiore kebe magaga lakini ene tina amanyayigo amora tate Samarieta ngoro kudagira skichano nyambu koroyali bali masawa ichuni ward liete liekeore nekiore maetenga ekeore seme yo mutwe nekiore ne party ya moyo mubere tali complete. Samarieta na nokonyancha mwana boda boda gaiga St Jude ekiore nensemo yo mutwe ekero enyama ya rurororo yatigara yaba ekiore na that is all I know igore yengane ekiore ne nase yeah. Samarieta Nkoruku Geoffrey Harris, chairman ya St Jude mwana boda boda kiore nensemo yomotu segesongo dara skal na kiore asa bituko byakorekanire aseme byo binde byakorekane yaro kwe kiore naro Samarieta Nkoruku adirasta elieta litangani kiore gioka manyete kiore nkagerete ngerie sabe kere tu asomo tu kiore kiamagwa ekikende kiore ekikende timai Samarieta Nkoruku Bernard tai ekiore ne omotwe ani karagwa omotwe yo butoirwo oru sabore nyama jose byotigara ne riugeria ime ekiore na kieke eke egogo ime je na kieko kwekiore ekiore ne kiore ekiore na ngio bwende koba taibo ne kiore ekiore negende ekiore negende ngao ne kiore no skeleton okegusie ke ngaini kikede
Mwancho murigeria mwako yokorega kwa gotebanga ase kolengana re kiore ne skeleton ko nto chiko sanga to manye skeleton ninkeke gusi tutacha sore duina mwancho murigeria negative birengererio bya bananchi bari muri kito Pethuel Machini asangete nabo asirieta usiringana yeke moya rero asense mu mitandao na regegero goteba kolengana nere agurunga jeria kiruba gotebanga ekiore usekiore ne kienyama ando ma gotebanga chinga kiche kiore ne chimbwa chire ase omonto Teatura chasore uranyara ko bakogoto kwani otosogerie erinde tosoya sokurigeria mangana iga aretire obotu tukano nyoro bago mwancho muri ganto igorete namba esimi kakira chire tutarasanga na barabu esimi rero nto igorete igo kabata yari kurwa maoni yago otomanya dingana rieke moya rero ngakiayo uri maite karibu sana uyo mono Clinton asokongari bagiri na Frida Sentunda yende murigeria ndino gosemelinga mbuyori chinga kichigana inde twagumiranire asegi kareke gatukwanire omunuga bwiri tuko lyarero kuri tutaragenda abu na Frida karo kwari basoma mangana amayangu atebanga ensi ya Tanzania babikirwe curfew curfew yena kiwusturajiro kikegusi tigatebe ekero engombe gukamwiri kuruta chinta cho igentungire okolerwa kangolinga likagoja kale ndurabira asibira ni gwaso mote gusama bronze ale tuamo yasibuna lieta afite uyiri nubo sibole bwo nyara usukyo kuguru woko kukolichwa usoko licha ngombe ngombe yalijirwe igo naboto kunyara bwonchora nto igo bosibole bwo bwonchora elieta buna curfew turibeke aseke gusi na liando monto uri utanyari kumanya ngi curfew ningi amanya nabora tebenga aba igusense ya Tanzania serikali ya Tanzania yarariye ukuricha weso kurichwa yarariye ukuricha etaro y'abantu weso gutara kwa abantu ego yabatangire nainde ose nainde njirene nabo turatebe naki egitango kietaro ose kyobotara yarariye egitango kyobotara Prensa yeme ya mochi yende igo bona boto kunyara goteba ukuricha kugotara sigwetaro ose egetango kyogotara gusigietaro Fotorasko busina ndio meto mutinyu yo ikomi andenge tukoria omweli aso mutinyu igasiringa na yeke moya mutinyu ikomi ngakitoko yero kaseke gusi usinege tu egesonte kya kuyandika masaba okay asa bali mwabere mokobori ayo mo bwa barakari bo murobero igaito kuri ase studio akabira ate abantu echanda October biyene na bamnyite na bigiri tanga na iyo teto se bono kukwandra hari ko igure huna abari kibaito bamangana gusomuri kito Pethuel asangana bana inchi ari bakwanire hamangana igase chinjera au nabuna botambe buna tawate bambaro barabwa kerori akongire agotema kuri bekenjira giterinde webena kumanya kwaye kumanya kwaye kore tumanyanga mangana igato kwanda butko bwa rero ikiore nekiore erinde tumanya kware kora umwanchi muri eribaga baragwata kisimi bakoibera mbayibera banyore like tigatura chaka bona ye masemo mwanchi muri geria tunyare ko batugosangana kumanya ibirengererio byabo Helen Soko TV hello kiringana rieke moya ga ngo tugosanganere Mugosanga n'umuntu ku Morris Manyato huko. Morris. Karibu sana. Manyato huko Kurukisi County. Karibu sana. Tumanye amarieta iganga kyo ya maitha ndoke irio girie TV yago. Marieta ya bere litangane kyore. Uno yo minta kebe ka litangane ego yo mutwe amawali yo mutwe. Ekyore. Yani kendo ketekera punomo gosege kore ketekera kore kanekera punomo yani abantu bagukumya gosege kendo ketekera twali chinguru kera punomo ekitoko kekiole ekekore ketekera yani ketali ya kawaida nabona njema etoko ikira igombia mano mbia mano sana huyo atebire ngaere korengana nere negogo nande orurenge njende gotebanga tigatore uno yera birengere bya mbiri bi Helen Soko TV Soko wewe wa goro biro byango to sanganere Evans nyuma hapo ndita kuronya koni Rwanda karibu sana Evans ko manya kwa marieta rero ngaki litanga ni ekiole ne ense moyo motwe kare rusiri chinyama
ne kiore ne gento monta ko be kurune e grauni e kara rure nyomba bana bare ku nyomba ba be kurue kiore e kiore ne ndo kia gachire bune segi kiore gento gete aka gui pone to monta ko be kurue kara ko e gento gete yano sungeru bo so boigo o sungerwa ore kana kuna bero wina ke ore kuna bana ba ka nyomba egento geta ka giri uga bon elitanga ne se moyo murere nakiri ya ka ne ke ekeore gento umunya keore wina bune nyanji ko muntu be ke bune ke tekere ba ko beka be mono ga go ina ro de birangere barengia bange babo barase ense moyo mubera ne mono hase batebire hegogo mwancho muri kare kanda gusanga na intwe tigatura bwate yo mweri ogaiga ine twaja dunia tumanye. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV kai irio girie TV yawe ndo tumanye ni ngoto gusanga nere na boigo ukomanya kwa ukwa marita yo botko bwara nararia. Hello Hello Ensoko TV. Enkoro kustudio ego koro konge ekeore no mutwe oruzire kinyama mutu omumo ekiore enegendo kyari kobekwa ingaki yenyangi yekeusi munyomi ari kobekerwa Thank you so much hoyo rebirengeri byago nare gaika tutara musiekerera karibu sana mwancho muri gari ngo togo sanga nere ringana ryeke moya. Thank you so much hoyo rebirengeri byago nare gaika. Hello kairio girie TV yago ngo togo sanga nere oyo no mali bakurongai mali bakaribu sana ngakio maetenge nchi amangana yo butko bwana eliete elio ekeore ekeore nabo kera unga neke ekeore yese bose egogo yo yese bose yo muntu tumanya go chiriete ekiore nekeore ekiore ni kiore no montonde bose ekiore nkinjani kere kiore tumanye go chiria tandiri yakabere nga ekeore no kobekerwe egutwa ekero mundu kwabeire kugira chwe koru asegete na guchi asegete chira bomanyete. Thank you so much. Tigatura ngogenda tori korende. Tigatura chakira gawe Edwin ase. Na okorwe birengeri byae akorko ngamsania mida tanga ekeure nekunu. Bono tiato kwa neiga eliete elindi bwatu bututukano honene na atemire koligereria se enjengeria ejinda basichionsi no nyanjiro chichinyene usangi chiti ubututukano bororo ekero kubwekanya ya mune yende kero yasinyire igo igento kana indi gukuriya abantu abagakamba abanyangongo bamayitike usi kwababuria nabo kuiguya ko tebye kiaye no yo tebya igo umane no bwa mangana buliriye teri asa mangana ali osibitwa kwana seke moya ili ndi chandite no nyamba liba kongira sa umuntu gweke usi ndi baye to mo chando no nena abaligete ibitabu byeke usi abaya bundi baye to mo chando wono kuriyuko gatagati igo to kubwekania asa mariko ekwereka rokia abekirwa asamariko egekimineti asamariko ironyinjire ndenga ase bitabu biri to kobenda twali bicingendo cia mangana ekinde kibwate enjera ya moyo kabali geteri mariyo kabakatige irinde riribwe kaine timanye tigose eyasinye tukumanyanga na kiengenjo yaye ligatigwa yakogera ndibwenete gutukaria enye kiore riroro ekeore na kero kindi kibwenete koboro nyekire egento gete yeke usi abantu bamanye elieteri yasumbuire lyachandire kurende tianta ebeiga ekiore paka abande bande betinga kanali ngakoro butatibwane abande bande betinga elieteri likuri kwenjere yamo abuno bakureta abange ukukwanwa na kukugwa turenjere spellings elikuri kwenjere yamo ukuriatura na kukogo chenjia engenjo yaye ntwakwante na ndikero kendinga enjero kungusa nereko egotoretera nga ngentuki ugukwana ekiore negutwa
ikubekerwa monyomi no musaja muri akali na roko bo mukungu tali kubekerwa ere uri okunyoma na roko beka senyangi yekegusi yende gitekereya ikamanya ko otona tonuga kebekira obwali ubuyage chabero obwali ubuye bintu binga buna ebisanda byeri kominyo usicyanga kiri cyabagiko yokora kikubeka ibintu mbiri kiko chaberwa cyarorekana buya cyarorekana icyege kuru ikiore na keke kelio monyomi akubekerwa so mutwe torasko bosio pola soko konacha umusacha buyeka umusacha nare mwancho muri nare ga yotabanga ebuto iga naro rabekirori totebe ase graduation igo bono ise ko ba umusubate uso munyaroke graduate rigo tabekiro kiore no ri karto kwane korengana ni kekusi igo bonere specific aso munyo tukwane ya samangana ye kegusi graduation namangana yekerera abate ne chisemche school twakure elio ikiore na ndi nabo liko watu ndi amanya kwanu ikiore ikiore twateba na ikiore twateba negutwa elio monyomi akubekerwa kekoba ikiore ligukwanu ikiore liamanya koba liugerio mutwe karoli litigarite guchiga ali buna bono okora somo ase ikigingi keligestima ibati ndiri gwakira ni gwaro kora mutubu umuntu bamanya kulikira danger kogoserera ngana ki ekine na begwita bano ba kubikira ikintu kiri manona kigo tumeka kubikwa ase kyago so umuntu liugerio mutubu umuntu ekara ikinyama cya ruro cyarire unabona inse ya Rwanda ne bwata ase enyomba ibegete egachete amauga iyo mutwe bune kenyurike segeri ya Rwanete amatuka 70 abantu kiri amagana 5 na 800,000 bagakwasika kyamatuko tisaino kabono mpasangireti ebi yore ebyo bakabibeka sama abantu bachi babirora igobono ekiore ne gutwa yo monyomu ekiore na kige koba egogo bede egogo nero ne kiore oigunda se amonori so monori bwege challenge gogo emineti omongi no mogoto wana ndobwate ekioreri tutaraga ndikiore enge lingana linde ndire gabudi achaga abunga ekiore na mani kiore na lilo ndiri asente ngeri mino lige na bodi yani embweria ukunara kulikwa ibintu biri bwanje tego kora wika abantu bakubwata ni nembugete asomo bwekano muntu nawo bwanje asa abantu bali baendete kukwana buna tuliga arukurwalio kacha akenga kai nanje nitagete nzukere kuruga karati antangisi mi frida ngisi mi Clinton ntangisi mi ya ndo renga kiro muntu yani uturubania ali asimwe karaste mwala kolege ntugete bona bora imukumu buringa ekiori aino kuturubani botambe na bana bito kora yigo banga bombe yabiri akora taranga nembwa yayi go se naro yaye what he or she is ikiare umuntu yikiare boneka ko mutabiye yemase mu kumutabi na yikiore nigo bwanje te kuturubania kara abantu baikaranse turuti ne mere muturega atukwari kurati atakoisi ikiore no kunya kutubekererio gino nene kara tore emere metagani kiri wewe na boko yonjora eberi bori obori omuntu ekiore tote yange ekiore bona ekara umuntu akuburi ekiore turi gukwanira embwa igo gukwanira emirimo okora what are you ekaro umuntu akuburi what are you igatagete provision tari who are you tari ayanimo warari na bote ba inkiore je no morali tari ose ukuburi ayanimo togote ba njino morali ogote berieta igotari ayanimo je Clinton igotari embwa ngeriyo gukora kiriyo gukora ndobwate kiore libona ekiore limono nisikoga ali asabangira banje tekwanikira ebintu byabo bunoboli ubusandi bonyansi arombomereti ali buna likuraiga kwabusa mambinga abuse ekiore liego tonyekero abusa babikali chambe osoro ambo gose omogeke gukwanikira chinyeke abira aboboli chinjugu
chibando usibituma ebintu binde biri bikwanikirwa se kyoreri ni gali siko yenyomba asese amujege sieri uno gosoka ga ni kyoreri okurigereri lakini atabwati obonyansi naro mwanchu muri ryo ndogo tebanga liriekero yesale kubambwa ndagera tumotuga ari kengamba ugo utemba parenta engateri yamago eri nengata kaliye akindi ndenda ase bibilia ngorore bago yirukanga kabikirwe gutwa yamago lakini tubwati erite baisa ko kukiore akindi kwa sabaire okay tigatuske bose otura igubono abancho barige bose ngwanchirana bare na yakwereire bose mbabwate birenge byabo na bara bayarenta atu yarigiriri. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV nabako ke irie TV yago na tokonya rakaba to koigwana ene na yure birenge byago mwanje. Hello Nsoko TV ngoto basangana. Ke irie TV yago to igwana. Yo kore network ya gago ya beirembe ono korengi tiato sange no Hello Nsoko TV. Ara Nsoko TV. Yes ngoto sangana ere butko bwala. Wairire buya. Iska la kurunyanchogo. Ke irio bire TV yago na rito ko igweri ndoto engencho yago maeta marieta iga yebut ko bwara seringana rie kemoya. Anira yara maya. Kemoya. Nje manyete buna ora ria kwanira bunga kemoya na ekiore. Ekiore nje matenga n'umutwe. Orusi guchinyama otigareta maua. Magunere wanchiranire na yega gutiga tuguno yo na kiago toera. Hello Nsoko TV. Hello. Nsoko TV ngoto gusangana ero butko bwara. Sibune gukurukonge. Muna mwatebire na ende nateba karenga ekiore n'umutwe utabuga tinyama urabe ubwengombe bw'umuntu sembuli no nesese. Alabu ekiore mtu ate abangiri ky'omunyuomi. Nembwa ekoba marieta abere eki ole. Oiko o separate eki ole. Mbia mono gago oyo nkorengine rwanchiranire nayo twere ire butko bwarero tiga tubwa tubwo mweri gaigirinde toigunere ngakiago te Hello Nsoko TV. Amangana yo gale ekiore. Ekiore no mutinya matayo. Una bode kitambo ekiore ngia tugete ate manga tembo kikine kere kile toro. Ekiore. Ekiore no kunya kora marama. Ekiore kunya kora marama. Ekiore. Ekiore no kobekerwa engata yani egutwa. Ugenda kwebyo begeru na ekiore. Nanyane karashe saba mbetu ko tabade ngabege tu ekiore lakini edine engata ya mu yale ngako. Kandi ngo nyetwa saba ngane ekiore abege tukia mawaso mo. Babona amarieta ayumbi yale ne ekiore ri nazo abantu bagite ko nyakobera igari siko birega. Nabo ko begere sicho neri yo bali yemboli. Maikara sororo igano nyana kamote kabekire gase ti mwanya kobera abukiore okonya weyonjora abukiore ri Mabona abango koranga banchiranire nari kwanyarko bako kwero butko bwarero korengia sensemo ya chujumbe gagunechi na bari bakure birengeri byabo tukero turike tigo chigokora na njendige chujumbe bere isato gaiga.
Ndo chinga abantu abange mbagendete kurwa ebirengeri byabo kurende abange babondo chinga ebagendete gwanchirana ningana twabere to gukwanera gaiga abange ebagwanchirana eyiga yomotwe ndo chinga nintasoma ujumbe cyabo Dennis Mukana kurwa Nyabarura tangano areme yomorobere kurende abange mbagendete gwanchirana nali omugaka Edwin abereka gusanga nare mbarega bari gete cyujumbe nsemo ya SMS chinza cya mapema konya tutarachaka tiga turara barubose banyorete uyigata tabetiri eta Isaac akuruku Isaac Nyauma agotebanga ekiore asege songari gete human skull alafu kama agotebanga ekiore is a human behavior akarumu bwekana agotebanga kirogo kwandra embwa y'omuntu oyu akorokanga Isaac Nyauma atumete message ya ensemo ya mapema nareganere origete agotebanga ekiore iriyo ugari omutwe ritabwatie nyama arafu agatebanga ekiore egobya yari kubekwa ekero kyenyangi yekegusi oyitarigetirie tari akorene nere ne ujumbe yaye anyara kuba kagotuma wancherana nari wa kwandra botko bwarero Edwin chinga kitogokorera rumete una botambe togokorera marabaro weli twose no mubayenda weli no yo mo gusi ebere wale ko batate mono ya jite sana tigale tuchakire uigu kwanera mangana yetobo etobo ndiri ko chigenta senkoro andu muntu okomocheire kwaganya paka ka kwanyora libaga wakanege siomba anyo gwagete nabe myaka era no nyane tatu nyolite nga Frida na ngagete kero na itete soba li tukabucha konyora Frida na rugueta soba oteba chinga kijana nje chiki chukwirani eto oteba igaba kuri bagoteba nga embunde ya itete onchonga na mataro mwabo na magachi egachire oyo no bayeno okwanira mangana iyo kugacha etobo iri wacha gwakana muna bono iga abaki chukura abange ebaganyete indika nyasago toikia mwaka w'ikirwe 2025 nibere abuno abaganyirete abarayi bari barororo iri byose bibaruti ngabarayi babo bakirima mincha yokugania kwabo nari bagocha gwakana igisiomba igo abarayi murase biyogo bari muturigeretie embunda yaitete onchonga na mataro mwabo namagachi gachire ekadi eriye kura na egachire gocha basomoruga untagenda sede pachi kubeka bona abuna abuchi gwakana igisiomba oyonde igukwaniro bwa matubuya no gusanga egati y'abantu bamatatia yamo gusamara yamo nani abantu bamanyinga yamo babuate bayingino mo gose bayisomo tata banga echukubi esukubi egechuri amara yege choge biromio mino nere mali kana gocha ita esukubi egechuri ine sukubi eria nene chiomba chiri chike gusi use cyaba mansai ekere iri gutari kunyakora gegwaka magitebo left right indi iri mwana kajira Nairobi aba mansai bandit ere nene iribo nere gechuri sokere to guchigo ekona kogenda iga aya amara yege choge na mararia amarabuse akwa umuntu wa masikani biromio mino nere mali kana gocha ita aso kana kasini nitokorere umuntu yomo wanchita abantu era kanga abwateri icho lietugo engamberi yakorora enganga ni gere marite igeta ko etamokonya mono igakonya nyurangeria abantu bachinya embuli yategeto yakirugo sene riso yatekire oraboneye nonyate kweti ora yabeire bobe onye nyurangeria abantu ba agachaga ikarima kebori nga ine mbuya kinkonyora sukubagira abantu ibintu ebingu nakonyenya abantu abamba bwato bwanja ni gocha sende wose n'ibintu byane banchite itukerima agachaga itaka simba kakabunda akamanya gocha akarenta nyomba kera akarenta nyomba mumino ye mugunda achite akaranga ino mumino ye nguma ete ni wetu mumino mubere bobe umungina akagenda mugondo kamanye to mugaka no murwire mbolera mutiga usema liti amutiga mugaka uri akamanya gocha akareta akasimba kurikuru asaka chite akapishete sikari kanye kakulda matukabira atatu katiokire akakabika nyomba aga
akarigia igetugia akakibika burire akakibisyo burangiti agaswanya yigitanda umungi nagakuinuka agacha akamanya kuyu kikono kigutioka agachikuyo rujimari arumo koroto mugaka na kiagenderete ati misuribe akasimba kalika gatioka akamanya ukuminwe mugaku uyo gaki gaku igona mutiga karaire igo gachoku india kuna kugunda na gutioka gaki mugaku ria akamanya gusoka kurunyara kamutebi kira ndagwake kurate nege simba ngachitanda kite komanya kenda chikabu kure ndora abantu banganjita babakuri ibintu byane akagenda sikaka kumanya gukura mugaku kure abantu bakamanya guca ndiba guchiguika gali babota chimyoro batama ndiba oyo mwabaka ibukarare akayibuchikura tekuruka ukominyoka gucha ningi kyaba akatayo mu murumi no kure era akaminyoka guchimari yo katachiti kuibugo sekende ngi atioka akamanya kuru akatayo mu murumu abanga kai mwana uminto asa abantu bose bibakire naye gwanchiri gwika paka asende abanyakinde nike simba na itete atioka nataka kumanya abantu bari bakuri ibintu bwana ninje banjite guse nebire byane banjite agasoka siko akamanya komate bigenda gukimate n'urukimburi iri yane mingi ekwe nakia kore iriyo nyuro tambe kabisa yerente yanyenye akamurushiria nyama yekuranye akamuamara ali twate bajege cyo bakara aragira litanga akamanya kumuchora kinyama kiri kingiye kisiko kigutuka somubere bwembori akamate binaye genda nero bu abantu ko bakuri oro koko benchegara bakumingika kanalire ponera ko benjagara ntuturenjara nabarabo babike munwa bamanyenga inyameye ya rukuruga ninje nakurumye umwana umino ikamanya gucha ko banga ekero bwate anjana inu ase inu geko ro yumino nero rakurire bali bandu tango batayigitange igo batamete yamanya ko banga bone kero bwate kwanyenyire no nyene ngombe angiri umwana umino murusheri nere gitaria sengejo inere urago kwereri yandeka rukwanyondo asoko ecukubiye esukubiye gecuri amara yege choge esukubiye gecuri eke ukyo mogenda amara yege choge viromio mino nere marika nago chaita kabisa kwa igure barongo yani uyo wene takorumi ayurayo ade aso korambye mana aso korumi abamino na nje narometie mwisiko minto kombwatyo moke korengi naruchi miaka 10 takine tu na intwera kine data maitike gusi lakini kuruto chako murubiga gweka moya obere kako bona ane ngwateba to gochakanga mugusi atware ekalamu negetawa senge jato kwa natari getinse na bako yeba korengi mwisiko minto nagenda tegonya gosoma buna tegonya gosuka na era buna gonya gokina na nyara ko baga ko mino kwateba akoro ku blessed ndiki igari moise ko mino ko simuso yo kumbwati moise ko mino ko simuso bati umino moise ko mino no moiseke umujaruka ukumuruka musubati umino ase noroje ne toika etaraika kerengo kiria wike umate iliteri bosubati ndibwate kerengo ulikire kere myaka aisanira wichiko nyuomo ikigusi aronge bwata mangana amangi gwika abantu beri chinga gibasoma umwana uriyo moke uyiboirwe wika myaka gusini netano kurugusini gisangane kaukinake obenyaruka abagusintu bwate umuntu witu tubwike nimenu yende ababande mbali gutwara binte ibintu tubwate ebirengo abika aho byekegori akurinde kararo umwana umino umunyaruka na bakaro moka wote banga muswati uminto moke nero abantu abangi bandi tote banga muise kuminto nagase ni kuri kanoti no ene iyo orikire umanye muswati uminto natarira muswati uminto naba no mokale osokire ayobwate imyaka 40 erabwate imyaka 19 ukire gwera kina boko mutebanga muswati uminto nachi gukwana tari muise kuminto nachi gukwana magona nasangire na ere skubiye yurende na yakumanya akembye mona sana mwanchi muri kwa bere gutobwatia kurtoga chage to morobiriga wikabone gato ikiromo ile no basemere kwa naga kwa bere gukwimanya amange asobotko ubwarera kurende toskato nyegera chinse soto chigoika ntobe to kusanga naye asemesa ya mangana mayeri atariane kerubo Frida anchenguru kwa Clinton Ndigi no twarengenere Edwin Nyangagu twarobotko buya gendra kwego ke nimero bire genda tasembeo Yen Soccer TV.